Loa andmine VIP keele tõlketeenuse riigihanke korraldamiseks. Ettekandjaks palun taas abilinnapea Artjom Suvorov. Austatud volikogu liikmed, viipekeele tõlketeenuse sihtgrupp on raske või sügava kuulmispuudega isikud. Teenuse eesmärk on kuulmispuudega inimeste sotsiaalse toimetuleku parandamine ning kuulijatega võrreldes sotsiaalse ebavõrdsuse vähendamine. Viipekeele tõlketeenus finanseerib Tartu linn isiku kohta keskmiselt 3 tundi kuus. Teenuse kasutaja ise tasu ei maksa. Teenus kasutab aastas keskmiselt 130 inimest. Uueks hankemahuks aastateks 17-18 planeerime 2700 tundi aastas ja kahe aastase hankelepingu maht oleks seega kuni 180 360 eurot koos käibemaksuga. Aitäh! Aitäh ettekandjale! Kas on küsimusi? Ei näe. Palun siis kaasettekandeks on sõna komisjoni esimees Toomas Tein. Palun. Ja et Toomas Kapp ka kuulda saaks, siis palus meie meestel vähe vaiksemaks tooni võtta. Aitäh, härra esimees. Austatud volinikud, kantud eelnõu arutas eelmisel nädalal sotsiaalkomisjon ja kõik komisjoni liikmed olid selle eelnõu toetamise poolt. Aitäh. Aitäh. Kas on küsimusi kaasettekandjal? Seal küll ma ühe repliigi ütlen, et seal oli küll ühel komisjoni liikmel küsimus, et miks on see viipekeele teenus nüüd käibemaksuga maksustatud, aga see ongi teenus, mis ei ole raviteenus ja see on vastavalt seadusele tuleb sellest. Et see eelmine kord jäi nagu vastus võlgu, aga ma tean Aitäh. Sõnas. Aitäh. Sõnavõttusoove ei ole kiinni, et selles mõttes oli repliigivoor ongi avatud. Kas on veel repliigi soovi? Ei ole. Lõpsana soovi? Ei ole. Panen hääletusele, kes on seda meelt, et see otsus vastu võtta. Palun käega märku anda nüüd. Poolt 34. Kas on vastu hääli? Ei ole, seega on otsus vastu võetud.